Уггар хьалха эхь Делаца хила дезаш ду. ТӀаккха цуьнан маликашца а хила дезаш ду эхь. ХӀунда аьлча элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шун уллехь маликаш ду шуна, даиман царах эхь хеталаш. Цундела Ӏусман, радияллаху Ӏанху, ша луьйчуш волчу хенахь а, охьа а хиъна луьйчуш хилла боху иза. ХӀунда аьлча хьала а гӀаьттина, верзина цӀена а ваьлла, лийча эхь хеташ. Ша цхьаллиг цхьаьна гуш воццушехь. Цул совнаха маликаш а, Ӏалайхимуссалам, кхаа хьолехь дӀадовлуш ду адаман уллера. Царах цхьаъ а луьйчуш волчу хенахь, маликаш хьоьга хьоьжуш дац, царна а хета эхь хьоьга хьежа, хьан Ӏаврате хьежа царна эхь хета, цундела уьш дӀадоьрзуш ду хьоьх. Доцца аьлча, ша цхьаллиг цхьаьна Дала кхоьллина долчу Ӏаламан гуш воццушехь а эхь хеташ хилла цунна. Цо хӀун гойту аьлча, эхь иза чӀогӀа хаза хӀума ду. Уггар хьалха адамма, стаг хуьлийла иза, я къам хуьлийла иза, и хӀаллакдан герга дахча, уггар хьалха царах дӀадолуш дерг эхь ду. Цуьнгара эхь дӀа а долий, цо муьлхха къа а до. Цуьнгара гӀиллакх дӀадолу тӀаккха, цо муьлхха къа а до. И цо хӀуъу оьзда доцу хӀумаш дуьйцу, цо оьзда доцу хӀума да а до. Цунна шен хӀуъу гича эхь ца хета, ша хӀуъу деш гучуваьлча эхь ца хета. Масала, тешнабехк бина гучуваьлча, хӀумма а дацара иза, стаг вац аьлча цунна эхь ца хета. ТӀаккха пайда боцуш ву аьлча цунна эхь ца хета. Я шеца чуьра чохь галваьлла хилча цунна эхь ца хета, мегаш хуьлу царна. Масала, цара олу: «И хан дӀа ма яьлла, хӀара кхин хан ма ю, и гӀиллакхаш дӀа ма девлла, хӀинца кхин ма ду», олу цара. Аьлча шайн эхь дацар дӀадалар шайн бахьана карладо царна. И гӀиллакх хилар хан дӀаяьлла, эхь долу хан дӀаяьлла олу цара. Амма Дала Къуръан чохь дуьйцуш ду эхь: «وجاءته إحداهما تمشي على استحياء», боху Дала. Ткъа цаьршиннах цхьаъ йиъира Муса-пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалам, эхь хеташ охьа а таьӀна. Аьлча Дала эцу зудчунан куц дуьйцучу хенахь и хӀума хьахийна. Эхь хеташ йиъира аьлла. Цундела эхь зудчунна а хета, эхь стаганна а хета. И эхь хетар ийманан дакъа ду, и ца хетар мунафикъан дакъа ду. Оццул чӀогӀа ирча хӀума ду иза. Цундела Адамас боху, Ӏалайхиссалам, Далла жоп луш, шена эхь хетира хьоьх. ЦӀа далахь эхь хетта цунна, Дала шега герга ма гӀо аьллачунна герга вахарна, ма де аьлларг дарна, шолгӀа эхь хетта цунна шен Ӏаврат гучудаларна. Иза цундела цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стаг эхь долуш валахь, цуьнгахь ийман хилар, и дацахь, цуьнгахь ийман ца хилар. Цундела стаг ша галвала, харц некъа тӀе вала герга валахь, я къам ша хӀаллакьхила герга додахь, Дала цаьргара эхь дӀадоккху, бехк дӀабоккху, гӀиллакх дӀадоккху.